tugte. Fan go bheice muid céad páirsú anseo. Is mis a fion man an seo mar is brala idir thugú Minecraft in rud denta le Minecraft agus so bhí sé gur tácht. Is málam is é leat a rudí féine dhéanamh agus mátá teach agat is é leat a teach féine dhéanamh. It means mayor my Nintendo Switch. An rud is fearlam ná fé Minecraft ná is fearla de raibh rud dhéanamh leis na blocí agus céir de hórlíonn má maran tú creeper nó zombie. Agus tá sé an simú. Mí beagnach 8. Si an neomh an lágur féidir le gasar ó fud na tíre teachta le chéile gon grá atá acu go Minecraft. sé Minvention ócadidir dói gon dramatá a géirí chula rud amháin an slib Minecraft a eáil. I measc na rudaí le déine anseo na comórtais, churas cúte, réaltacht iarú agus go leor eile. Is lá lán leis bríé seo go leantarí Minecraft. Tá Minvention gabhíle tugtar beag nach críocha. Bhí an deir seachtainna an gnógáin ach fan mar ansoltas. Go dtí an chéad bhíon eile slán go fómhair.